Bueno, el tema del ruido lo solucioné poniendo en esa canaleta que ven ahí, le puse esta goma que es como un burlete, o sea, esto mide 30 centímetros. Seguramente poniéndole 5 o 10 es suficiente. Yo compré 30, no lo corté ni nada. Y se lo puse y funcionó. Y sin pegarlo, sin nada por el momento. Lo que hice fue, a ver, ahora lo saqué para mostrarles. No sé si llegan a ver, hay poca luz ahora, sí. Pero lo pongo en la canaleta, digamos. Ahí, al medio. Y voilà. Solucionado, no vibra más.